Khwairamband Ima Keithel asida Ima Singna Laigumna Lattuna Thamba Shan ama Houkhiba Ahing Nonganglamdai da Hurankhre adu pung mari manungda Shan adu Keithel da thillakkadabani haina Khwairamband Nupi Keithel Shinpham amadi Shaktam kanba President Kshetrimayum Shanti na phongdokrakli wafam asi Khwairamband Keithel number 1 da paumi singa unaba amada mahakna phongdokhibade paugi mifam aduda mahakna hai matam kayagi mamangdagi Ima Singna Laigumna Lattuna Thambibane mahaki chana thaknaba khudingmak Keithel asida laiba Ima Singna yengsinduna lakpani adubu masak khangdaba Singna ngasi nongalamdai da Shan asi hurankhre Hurankhre Shan asi pung marigi manungda Keithel asida thillakkadabani haina mangna maka takhi Soji thugairaga pothoga chalibase masi yam thuna pung marigi manungda amuk hanjalambirau Keithelsida amuk thambiu lebak miyangi afanaba konabada mayam puna mateng pangbiu aduga puriba tongana sanjibu puraga tongana machinjaki ogera kari khanbadagi pothoga kadai da mangan bigibano haibado yam thuna sengdokpirau ba Keithel sanji puraga thang lebak minana thambiu haibasi gamina sumasi mangsi kanano puramba kawe hujiti sanuramba ise saninghan baina mi yam chauna dali phungnaringni aduna ji lebak ke ba sanurang gi bese len na topiganu Tigat piu san putok piru hai tuwa punje.